Laisse que l'onction du Saint-Esprit soit sur elle. Qu'elle soit remplie de ton Esprit Saint. Que ta droite l'accompagne partout elle passera. Mosika touti, eleki mosika. Pipa ituko kenewe, nasomono kembo. Alléluia. Amen. Et quand j'invite l'homme de Dieu, le prophète Daniel, on acclame très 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 fort. Amen. On acclame très très fort. Kama shie tunasema selo shie. Soki biso tolobi na lolenge na biso. Aba bantu aina betu Mungu. Bato oyo basi ya biso te. Kama tunasema selo sagesse yetu. Soki tolobi boye na bwanya na biso. Bantu batengia mkono. Bato bakokota boye na zamba. Kumbe Bwana tusaidie. Zoka nzambe salisa biso. Utufanyishie neema. Sala biso ngolu. Katika jina la Yesu. Kombo ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Tute kama chini. Ovandi na se. Tunashukuru Mungu. Tukumisi nzambe. Ule Mungu aweza kutupatia opportunity. Nzambe wapesi biso libaku tolikama. Jo tusimame mbele yenu. Kutelema liboso na bino. Na tukua bajima asubuhi ya magharibi ya leo. Na potozala na bomo inapokwa lelo. Mungu abarikiwe sana. Nzambe apambola penza. Na consideration ya nguvu tuko nayo. Epena lememe amakaso pena tozinango. Kwa yeye mtumishi wa Mungu. Kwa ya Mosala Nzambe. Prophetesse Mama Deborah. Mama Mosakoli Deborah. Mungu wa mbingu akubariki. Nzambe yarola apambola biso. Parce que chaque fois, mbala na mbala. peno le chaque bato. Mbala papa ebisaka bato. Kama hii banaita she. Oyo babengi etumbelo. Ni kusema kama banaita she. Tango babengi yango etumbelo. Haina fashi ya mtu ule anapasha kuwa mweshere pa. Yango penza esika ya bato bazina motu ya mokete. Or shere ni intimité. Nzoka pena etumbelo eze esika oyo bya suku. Aba ipachi yake n'importe. Yango bapesa kango pa moto nyonso. Kama mtu anakupatia shere. Soki moto apesi etumbelo. Ni kusema kuko consideration. Ilikolo bayenga sana limenya pona. C'est pour cela le respect yote. Yango na limenya to na botosi nyonso. Tuko nayo vers servante de Dieu. Yango otozongisi liboso ya mosala. Tunasema Mungu akumbingu akubariki. Yango tolobi nzamba lola pambola bino mama. Tunabariki batumishi ya Mungu. Ilikolo baite topamboli basali ya Nzambe. Bote bale beko kubiku. Makoyo basala makolo. Ya mtumishi wa Mungu. Ya mama Mosakoli Deborah. Mama prophetesse Deborah. Mama Mosakoli Deborah. Mungu akubariki sana. Nzambe apambola bino na wewe makasi. Mungu akubariki. Yo tiki ndako Nzambe apambola. Uliacha nyumba. Yo tiki ndako na uliacha vyote. Yo tiki makambo na sala kushikia parole. Po yako yoka lelo banza. Magharibi ya leo. Kasi na poko lelo. Hauna n'importe. Yo si moto lokola bato nyonso. David ya David asoloba. Inanipatia furaha. Wakati mimi najikuta presence ya Mungu. Nataka na nikuti na bozalisi ya Nzambe. Mungu kujikuta presence ya Mungu. Mukite konikuta na bozalisi ya Nzambe. Mungu asikumfanyisha. Nzamba salie ngolu. Acha magharibi ya leo. Sika na poko lelo. Mungu aonekane mwema kwa maisha. Nzambe amona na bolafu na bomo inayo. Mungu akubariki sana. Nzambe apambola yo. Leo sitakuwa mrefu. Lelo papa kozala penza molaite. Mimi nitakuwa mfupi. Akozala penza mukuse. Mimi nitapenda nifuate mzuri. Mekasalingi yolanda ye mwa malamu to. Message yangu itakuwa très prophétique. Ya bepena sango to liloba ekozala ya lisakwa makasi. Mungu atatusaidia magharibi. Nzambe akosalisa biso poko lelo. Avwani nyanze kufundisha kinoko. Yambo batangisa ona mwanzanga mokie. Kulikuwa bibi na bwana. Ezalaki na mwasi na mobali. Aba bote babibi na bwana. Soka oyo mwasi na mobali oyo. Maisha yao yalikuwa ya shasi. Bomo ina bamweza ki ya kokanga nyama. Wakati maisha yao yalikuwa ya shasi. Nakamba basaki pena batakokanga ka ba. Premier jour. Yambo mokola yambo. Banaingia ndani ya shasi. Bango bakota ki boye na kokanga ba. Banaua nyama pa karibu. Bango babomini nyama na pene pene. Wakati banaua nyama pa karibu. Natamba babomini nyama
nyama na pembeni. banarudia kunyumba. Bango basongi ne kuke Ile na sasa banarudia kunyumba. Atango basongi ne kuke na bango. Nyama yako napata sagesse. Nyama pe azozwa mwabuania. Anashikia munguluma masashi. Ye penza nyama ayoki makelela masasi ba Nyama ndakimbia mbali, anaanza kuchofa mbali. nyama lokola yoka makelela masasi akomi kozonga kasi mato musika. Deuxième jour, Mokolo ya mibale. banaua tena nyama pakaribu. Bango lisusu bazwi nyama na pembeni. Troisième jour, Mokolo ya misatu. bakaua tena nyama Bango pakaribu. bazwi susu nyama na Sasa pembeni. nyama inakimbia. Soka nyama boye akimi musika. Pourquoi? Pona nini nyama? Parce que balikuwa banasomelea maisha ya facilité. Bango bamesanaki na bomo oyo ya pete pete. Or ile fia ya facilité Bomo ya pete pete. ni kusema aina kila siku mtu anapasha kusomelea fia ya facilité. Ilikoloba yete ezimo kolonio sote mokesengeli amesana na bomo ya pete pete. Mais bien aimé dans le Seigneur, Simolinga mikati. ni kitu kanimbi napenda kuonesha magharibi leo. Ni bali bali miso na poko. Ni kusema mufi chrétien Koloba na bomo ya bokristo. hapana kupenda kutafuta fia ya facilité. Sengeli te kolukaka komesa na bomo ya pete pete. Parce que Mungu na Mungu mwase Soka nzambe na bonzambe na ye. akamulake na facilité. Yapesa katena bopeteka bokoti ukamati. Mungu amubariki sana. Papa mola yo. Mishi na kule Papa zine kuna ti alinga kaka yo beta maboka bien pona nzambe. mishi na kule hapana. Papa zakuna te Mishi takuwa mrefu akozala penza mulaite. na mimi tapenda tombe sana. Mekasi mosakola kolinga lelo pena to bonde la makasi. Mungu atusaidie ko Nzambe asunda biso atuwezeshe. alongisa biso. Genèse chapitre 27 Mokanda ye bandeli na mokapu na ngatu kumi balena zambo. lecteur anaweza kutusomea kwa mbio, tuone na presque na minute moja ndogo sana. Motangi watanga kamalamu wao wazotangira biso Genèse chapitre 27. Baba Biblia tusomee kwa haraka twende haraka. Merci beaucoup. Genèse chapitre 27. Genèse chapitre 27. Genèse chapitre 27. À partir du premier verset. À partir du premier verset, je lis au nom de Jésus. Amen. La Bible dit, Isaac devenait vieux et ses yeux s'étaient affaiblis au point qu'il ne voyait plus. Yabane komona sute po miso esipamaki. Alors il appela Ésaü, Yeboye abengi Esau, son fils aîné, mwana na ye ya yango. et il lui dit, Pe ayebisi ye. mon fils. Mwana na ngai. Et il lui répondit, Pe ayebisi ye. mais voici. Iyo tata. Isaac dit, Ebongo Isaka. voici donc, je suis vieux, Ngai pena na komi mpaka mikolo eluti. je ne connais pas les jours de ma mort. Na yebi boye te mokolo aliwa na ngai. Maintenant donc, Nzoka sikawa. je te prie, prends tes armes, Yaboye na bondeli yo penza. Zwa tolotolo to manduki na yo. ton canvoi et ton arc, Zwa pena tolotolo na yo na bibundeli na yo. va dans les champs Pe kende na kati elanga to na zamba. et chasse-moi du gibier. Ebongo yo lukelanga pena nyama oyo elengi. Fais-moi aimer comme j'aime Ebongo selelanga tumwa supu ndenge na lingaka. et apporte-le-moi à manger, Ebongo yo memela yango bongo na lia. afin que mon âme te bénisse avant que je meure. Yambo yete molema na ngai epambola yo na wei. Rebecca écouta ce que Isaac disait à Ésaü Ebongo lebeka ya ataki lito isiki na boyoka oyo Isaka ayebisaki na Esau. et Ésaü s'en alla dans le champ pour chasser des gibiers et pour le rapporter. Ok, merci papa. Madame On a tusomea Genèse chapitre 15. Genèse. Genèse chapitre 15. Le verset 1er, je lis au nom du Seigneur. Amen. Après ces événements, Ebongo sima makambo oyo. la parole de l'Éternel fut adressée à Abraham Liloba ya Nzambe ekwei pa Abraham. dans une vision Na kati et emonisi. il dit, Bengo ya ayebisi. Abraham, Abraham ne crains point, kobanga te. je suis ton bouclier Nga naza pena nguba na yo. et ta récompense sera très grande. Lifuti na yo ekozala penza monene. Abraham répondit, Ebongo Abraham ayanoli. Seigneur éternel, En tout cas, kolo tata. que me donneras-tu? Nini okopesa ngai? Je m'en vais sans enfant. Ngai nazokende boye nazia te na mwana Et te. l'héritier de ma maison, c'est Eliezer de Damas. Ebongo boye mosangoli ya libula na ngai eza kaka Elezara oyo ya Damas. Et Abraham dit, Ebongo Abraham ayanoli. voici, tu ne m'as pas donné de postérité. Yo boye pena opesi nga libota te to Eh. kita te. Et celui qui est né
dans ma maison sera mon héritier. Alors la parole de l'Éternel lui fit adresser ainsi. Ce n'est pas lui qui sera ton héritier, mais c'est celui qui sortira de tes entrailles qui sera ton héritier. Ok, Mungu ambariki sana. Magharibi ya leo mimi nakuja chini kukonesha. Mimi nasema le offrande part. Mais bien aimé dans le Seigneur, bantu bamingi beko na confusion. Mimi nasikiaka bantu bamingi banasema Israeli aliingia mu captivité sio kwa sababu Israeli alipeshe. Israeli alikuwa innocent. Israeli alipeshe hapana. Mwenye alipeshe ilikuwa ni Abraham. Mungu anamwambia Abraham, asema jenga hoteli. Wakati Abraham anajenga hoteli, Mungu anamwambia Abraham, asema unimtoe unifanyie offrande. Wakati anamwonyesha Abraham, Abraham anaisha kubatiri hoteli. Nyuma ya kubatiri hoteli, Mungu anamwambia embushe 300. Baba ya chef ya 300. Nyama yote ya 300. Ukatekate vipande. Weke yule ya hoteli. Na wewe bakia pale. Safira sentinelle. Uko na faye. Jua ile offrande. Ubakia pale. Mais bien aimé dans le Seigneur, wakati Abraham anafanya kile kitu, anabakia pale. Mais Biblia inasema inakuya kumangaribi. Wakati inakuwa kumangaribi, Abraham anaanza kusinzia. Wakati Abraham anaanza kusinzia, bandeke ya yulu bakoroba banakuya. Abraham anashituka, anawafukusha. Wakati anawafukusha, deuxième tour, Biblia inasema anaingia ndani ya forte sommeil. Wakati anaingia ndani ya forte sommeil, sasa bala bandeke banashuka yulu ya shehe. Wakati banashuka yulu ya shehe, banabeba ile offrande, banakulia. Wakati banakulia ile nyama, Mungu anamwambia Abraham, anasema Abraham, nilikuambia nitoe offrande. Pesa bila nishinda kufeye, unashinda kuobehi paroli yangu. Ujue posterite yako itenda kuingia mukaptivite, batenda kuingia mweslavage tout le temps. Batabateswa njo biti ya Israeli kuingia ndani ya captivité. C'est pour cela, bien aimé dans le Seigneur, il faut vous tirer attention na ile inaitwa offrande. Offrande inaweza kukuingisha ndani ya malediction. Offrande inaweza kufunga maisha yako yote. Ile ingisha Israeli ndani ya mtumwa, posterite yote nenda kusufiri. Ilikuwa tu ni ile juu ya offrande. Mais bien aimé dans le Seigneur, kuko mambo mbili kama unapenda Mungu akusaidie. Ni chutu ya mambo mbili. Ukipenda kuchunga kuingia ndani ya divinité ya Mungu, première chose, il faut ujua kuadore Mungu. Deuxième chose, il faut ujue kumupatia Mungu offrande. Ile mambo mbili Mungu tamufuka safile banamufuka. Mais bien aimé dans le Seigneur, ile mambo mbili kama ujua kuimatrize,
Mungu na Mungu bwase akabulake wa kwanza. Mtu anapasha kukupa Mungu wa kwanza. Sakurusela bakretia mingi beka unabakia ndani ya confusion. Wakati bana bakia ndani ya confusion, beka nachubana naomba Mungu, wanasema tu unachunga benediction. Mebiene madana sanye sanye kuchunga benediction. Pesa selfa kuchulisha benediction unachunga. Mungu unachungia popote gani. Vamos daddy. Mungu akubariki sana. Samba pambola yo. Umuulize mwenzako. Isengelo mama muninga nwaza pembeni motuna. Umuulize. Otuna muninga za pembeni na yo wa. Sio leo natafuta. Lipambo leo zela kozela kongeni. Eko na chungia wapi? Lipambo liwa nazo zela zela ngo wapi? Na unafanyaka nini? Ndio sala kanini? Fomulele misu bia. Umuulize mwenzako. Fomulele misu bia tu. Ule chungia wapi? Ozo zela lipambo liwa. Na unafanyaka nini? Ndio sala kanenge nini poza lipambo li. Tuna mutuna ya Umuulize mwenzako. Tuna voisin na omo tuna lipambo leo zela ngo ndenge nini pe wapi? Poza la kanenge nini? Eko unachunga. Ya fomulele madinga misu tuna bien. Omoni yonde osala mabe. Fomulele misu tuna bien ozela lipambo liwa posa ngondeni. Tunaendia ya fomole yepe mwamisu. Mungu akubariki sana. Zamba pambolo makati. Biblia inasema bien. Makomia zolo mama. Wakati Jacob Esika watango Yakob. bien-aimé dans le Seigneur. Mulinga bikati na kola. Isaac anavyoii. Isaka yako mimi. Wakati anavyoii. Natango yako Anataka découvrir. Yepe na kundoli. Kama wakati yake ya kufa. Ya kundoli tango aliwana yeye. Inakuwa karibu na kuonea. Mimi pembeni hapo. Sasa najiuliza. Soka yani mami motuna. Hivi mimi nakuwa karibu na kufa. Hapo lokola ngasi na Siwezi kufa bure. na kokete kufa bure. Mimi kuna watoto. Na sina bana. Mimi watoto. Nakasibana na sana. Banabatia je. Nzoka bangaba. Wale batanisikisede kesho. Bangaba kosambola ngalo leo. Kesho mtafanya nini? Bangaba kosala ndenge nini na kitu. Angalia. Tani malamu. Aleta mtoto yake wa kwanza. Ya bengi mwana na yambo. Mungu akubariki sana. Samba pambolo ya. Est-ce que unasikia anasema leta collaborateur? Bisika wano yoki yete abengi muninga na musala. Mungu akubariki Isaka sana. motuna ba otuna. Est-ce que abengi muninga musala? Mungu akubariki sana. Samba pambolo ya. Aleta collaborateur. Est-ce que abengi muninga na musala? Église eh? Amen. Est-ce que abengi Amen. muninga musala? Aleta ba collaborateur. Abengi Aleta banani? mwana. Anaita mtoto yake Abengi mwana na yaya. wa kwanza. Mwana na yeye. Kama wanasema mtoto Otango balobi ni mwana. kusema Yesu alimzala. Iliko bagete Mais yeye. bien aimé dans le Seigneur. Kasimulinga mika. Leo kuna kuya problème ndani ya evangelii. Lele komi pena na likambo na kati ya Samuela. Sikia ni kitu gani kinafanyika? Yokeloko nini sana. Anamwita mtoto yake. Ya bengi mwana na yeye. Anasema kuya. Yalo bine yaka. Mimi natafuta kufa. Na lingine ngana kufa. Sijue siku yangu takufa. Wana yebi temo kono na ngako. Mimi nazeka. Mekasi loko na komi mpaka na Macho nini. moyone tena bien. Isezo mwana sute. Mimi napenda. Mekasi mena lindia. Mimi kubeni. Mena lingine pambola. Mimi kubeni. Mekasi pona pambola. Ubebe arme yako. Swape nao. Munduki na yo. Wanda kenye mshasi. Sote lotolo na kota pena koba. Wewe mtoto. Pe mwana wana. Ni semansi yake. Ezalaki pena mboto to. Wakati alikuwa semansi yake. Lokoza kimboto na yo. Alikuwa na droit Ya zakina ndingisa. ya kupata Ya benediction zakina ndingisa kozali pamboli. ya bule. Ya pamba kaka. Mungu akubariki sana. Samba pambolo. Alikuwa na droit kupata benediction ya bule. Yepena zakina ndingisa te ya kozwa lipamboli ya pamba. Na babake alikatala. Mekasi papa na ya boy Kumwachia ko mtoto pamba. yake na facilite. Ya boy ko pesa mwana na yepena na pete pete Parce que anajua Kwa yema kimala. vitu vyote kile banapataka na facilite. Eloko nyose bazwa kakaka na pete pete. Akiendake mbali hapa. Ikenda kamusika Vitu te. vyote Eloko kile nyose banapataka na mateso. bazwa kana pasi. Za kile kitu. Ne yango. Kinafanyaka mtu anakuwa grave. Esala kamoto ko Na monene. sasa leo Kasi lelo. watu wengi wanatafuta Bato basaluka. kuwa na grave. Basaluka basala. Na sasa sacrifice. Mekasi basala Oh, mambo. bien aimé. Soka molinga ni. Akuwa grave. Ya mbosa na moto Pour monene. compris à payer. Ezala lifute sengolo futa. Na yo kote na kasa kolo bamena bien. Na kasa kobeka maboko bien. Mungu akubariki sana. Samba pambolo ya yo. Kwa kusema apate consideration. Soki walingozwa limemia. Apate consideration. Bodi sikanozwa limemia. Wakati anapenda apate Na consideration. kama lingaka zwa limemia. Kumacho baba yake. Na misa tata na yeye. Ilipasha
Napasha obéir. esengelaki atosa nanu Parole de Baba. atosa liloba tata na ye Mais bien aimé dans le kasi Seigneur. molingami kati na Or, fils, nzoka mwana kazi yake mosala na ye anapasha kuobéir. yesengeli kaka kotosa nde mosala na ye mwana mosani kaka kotosa Mungu akubariki sana. samba pambolo ye Kwa kusema soki balobi useme huyu mtu ni babangu, soki olobi ke ete nakende oyo motu papa na nga huyu ni baba yangu, oyo tata na nga inapasha kukuwa attachment. esengeli eza na bokangami Attachment ya cordon ombilical. soka bokangami ya singa Basi moto parce que franchement le mec fils na paix. po bisika tata na mwana bazali Unapasha kuwa attachment. esengeli eza na C'est bokangami pour cela tu as remarqué. mwana okotala Mwanamke makambo kama ana grossesse. mwasi soki azwi na mokumba Ndio kusema la grossesse. elikoloba zemi Ule wana mtoto kwa mtumbo. soka mwana wana azwi na libuku Kuko relation eza pene na moyoka ya ule mtoto na mwana na wana mamake. na mama na ye Ile mamake atakulia. soka o mama na akolia So ile mtoto ya atasema. mwana wana akoyamba na kati ya libumu Mungu akubariki sana. unikozo comprendre te Mungu akubariki sana. samba pambola yo Sasa leo siko lelo awa kunakuwa confession. ekomi na bulu yeke makasi Wakati kunakuwa na confession. na ntango bulu yeke koti Unaweza kushikia nani mweglisi? okoma oyoka na kati ya mbato na kati ya Mungu kemata anaita père spirituel wake. moto azobenga tata na molimo Anaita mère spirituel wake. abengi mama na molimo Anasema collaborateur. abi oyo aza moninga na nga mosala Mungu akubariki sana. Ah, mweglisi. soka na kati ya mbato eklesi Parole de Dieu. na kati ya liloba nzambe Mon collaborateur. soka pena liloba oyo molimo Nikusema. mosala elikoloba ete Iko sawa vile tunafia kufanya boutique. elikoloba ete lokola tokomosa ligabo na Tunafia biso kuchangia boutique. lokola toli tosangela butiki Wewe unakuwa na makuta. yo ye na mbongo na Na yo mimi nakuwa na quelque napena ye na chose. misolo na ngai Tunaanza projet. soka tobandi pena manaka Oui, projet soka na tunaanza. manaka wana tosila Nikusema ile projet. elikoloba manaka wana Hamuna mkubwa bwana. mokolo nango aza te Tunakuwa ba collaborateur. so nyonso tosimba ninga Tunasema mo ile wakati bantu banekana kama collaborateur. nde wana bato bazalaka baninga mosala La chance de Dieu. me kasi makambo ya nzambe Kuna collaborateur. kiboninga ezalaka te Kutuba fils. eza kaka na bana Des fois père. epe liboso ya batata na bango Parce que Mungu po nzambe kama anaita mtu. ye ntango azobenga moto Mushake boka. na kati ya keke Mungu nyonso ashitake deux personnes. nzambe abengaka bato mibale Mushake boka. me keke Mungu nyonso aitake deux personnes. nzambe abengaka Mushake boka. na kati ya keke Mungu nyonso anaela personne mtu mmoja. nzambe azalaka na posa to na bosenga moto moko Wakati anaitwa na mtu mmoja, ntango abengi moto moko wana ama wote watakuwa chini. soka bao nyonso bakoza na se na ye wana Hakuna collaborateur. moninga na mosala aza te Huko ndio ni bafisi. bazaka nde bana baza ya basi to mibali Amen église. Amen église. amen eklesia Ni bafisi. bazaka bana Wakati ni bafisi. ntango bazi bana Mana onction. atana epakuo Avai wakati unashuka. na ntango epakuo ezokita Usiele. lola Haiwezi kuingia mubatu. ekoki na te kokota na kati ya Inapaswa shuke des fois kumbele. esengeli ekota nanu liboso ya mokambi Wakati nashuka kumbele responsable. ntango ekiti nanu liboso Yana recevoir. yayambe pakuo Wakati ana recevoir. yambe pakuo Njoo natembea sasa ndani ya église. ebatambola siko na kati Sasa ya watu po wanasemaka bato balobaka yeti mafuta kukichwa ya roho mafuta na moto alona inabamba kundevu esimbi na mandefu inashuka kunkanda. mpe ekiti na kati ya Baba. papa ya to balekinzi Mungu akubariki sana. samba pambola yo Mungu akubariki sana. samba pambolo ya ya Pourquoi ba clandestin? mpona ni bapa ya to balekinzi na bakoti Mungu akubariki sana. samba pambola yo Oh, ni juu mimi nilisikia otenga na yokaki mimi anaba namuletea mama Deborah. ngai mpe bamemela yenga mama debo Mimi anaba namuletea mama Deborah makuta. nga namoni bamemelaki mama debora misolo to mbongo Banamuletea mfano mmoja. bamemeli afelo mwa kati Banamuletea motoka. bamemeli motuka Ah, ile motoka nzoka motuka wana pena mere asa bashete ni asha bote. biso nyonso twana kati mere debora asa bashete envelope wana kaki evimbe esala bapake Mungu akubariki biso sana. nyonso twana kati Ni asha bote. epi ya biso nyonso Kama na mama Deborah nakatanga, soki mama debora boyi na ye koma ya bino nyonso mimi naenda kufanya ligablo. nga mpe nakesa ligablo na nga otie madi Mungu akena akubariki mpasa sana. akena Mimi naambia kwanza yangu mwili afuni. otena bandi na nga mpe Tayari. kutu Na mimi najua kupresha. nga mpe nayebi koteya Tayari. kutu Mimi na profetiza. nga nasakola Mais bien aimé. kasi molinga Kwa mingi kusema uingie ndani ya ministère. soki balobi okota na lotomo Ministère. lotomo Il faut kukuwa mtu atakunyisha ndani ya ministère. esili kozala moto akokota
to la kata loto. Mimba ingi yake mtumbu wa mwanamke haikuna ule aliingisha. Sene kota kadena le mwana mwasi yoka bien. Soki sana motote akoti si yango yoki bien. Kama ila na mwenye aliingisha. Soki motako itaki yango azate. Itaingia tu. Ekota ndeni sene yango soki motako itaki yango azate. Eko banda ndenge ni. Wana molimo santu toboni. Ikama mbano. Vamos dati. Mungu akubariki sana. Samba pambola yo. Na anamwambia Mekasa yebisi anaenda kutafuta. yependa akende koluka. Wakati anaenda kutafuta, Nataka de koluka. ilikuwa ni taa ya kumtumikia baba yake. Ezaki pena ekeke ya kosala nanu Na tatana. bien aimé dans le Seigneur. Kasi molinga Ni mikati kitu na kwa nini napenda kuonesha magharibi Selo leo? koni baliba yibisopo kwa leo. Mu chaque église, Na kati ekleza kati mambani oso nzambe. alekanaka kunatablir tu muntu moya. Yakisaka kaka moto moko. Mais le reste, Ekasonyo so wati. amekanaka ba serviteur de Dieu. Bazalaka basali ya nzambe te. Or serviteur de Dieu, Soki mosali ya nzambe. mu chaque église, Na kati ya mbani. amekanaka des personnes, Bazalaka mibale te. amekanaka 5 personnes, Bazalaka mine ite mitano te. amekanaka tu muntu moya. Bazalaka kaka ye moko. So eko élu de Dieu. Yenda nzambe na Mais le moboni. reste, bala beko pale, Mekasonyo so basawana. ni ba serviteur yake. Bango baza basali na ye. Oyoki bien. Oyoki bien. Mungu akubariki sana. Samba pambola yo. Ni ba serviteur bake. Baza basali na ye. Mungu akubariki sana. Samba pambola yo. Mutusomee kwa Genèse Josué chapitre 1er. Tangela biso mokanda na Yoshua mokapona mbola. Josué chapitre Ya 1er. yango. Josué chapitre 1. Muto atanga wa malamu wana yo tangela biso. Merci. Merci beaucoup pour la rapidité. Merci. Josué chapitre 1er. Josué chapitre 1er, le verset 1er, j'ai lu au nom de Jésus. Elle dit, après la mort de Moïse, Sima ya kufa ya Mose. serviteur de l'Éternel, Mosali ya Nzambe. après la mort de Moïse, serviteur de Na l'Éternel, sima ya liwa ya Mose mosali ya Nzambe. l'Éternel dit à Josué, Nzambe alobi na Yoshua. fils de Nun, Mwana ya Nuna. serviteur de Moïse. Ebongo ya mosali ya Mose. Moïse, mon serviteur, est mort. Mose mosali na ngai ya woi. Maintenant, lève-toi, Kasi yo telema sikawa. passe ces jours-là, Pe leka Yudeni oyo. toi et tous ces peuples. Na libota omo bi. Ah, Mungu akubariki sana. Samba pambola. Asimwite Josué mon serviteur hapa. Abengi Yoshua mosali na ngate. Anamwita Josué Abengi Yoshua serviteur de Moïse. mosali ya Mose. Mais pourquoi Pona nini mosali ya anamwita Mose? Josué Poni na bengi Yoshua serviteur de Moïse? mosali ya Mose. Sasa ni kusema Elitoloba yete. wakati Moïse Na tango Mose. Mungu alikuwa nzuri beso na anaanza kutumika na Moïse. Samba zakinde kosala na Mose. Wakati anatumika na Moïse, Wazosala na Mose. ba Josué, Ba Yoshua. ba Ir, Ba Iura. balikuwa kumikulu yake. Alona nyose Sasa basaka ni kusema Elikoloba yete. Mungu asikubarekonete. Samba yeba kibangote. Mungu alirekonete Samba yeba kikaka. so Moïse. Mose yemoko. Sio ya kusema Pona koloba ili yete. Mungu abarekonete sasa. Kwa nzamba yeba bango sikawa. Ilipasha absence ya Moïse. Esengelaki Mose azala te. Njo bamurekonete Josué. Ndesiko bayeba Yoshua, bayeba Alona, bayeba pe Ula. Mungu akubariki sana. Samba pambola. Na sasa leo Mekasi lelo. ni confusion kaliko. Si penza bulu yake na kata. Sasa leo ndani ya maeglise Lelo na kata biyambaki. kila mtu anatafuta aonekane wakati super spiritual wakiangalia. Mutu na mutu azolinga ye pena atelisa matango tata elimu azali. Na njo fois sur rebellion ikumeanza ndani ya eglise. Nesika botomboki ezobanda na kati ya biyamba. Unasikia mtu anasema Oyoki kama mutu abimia na na mimi una grâce. ngapena sina ngolu. C'est bien. Ezala mama malamu. Unaweza kuprêcher. Okoki oteya malamu. Unaweza kuprophétiser. Okoki panza nteke ali. C'est bien. Esi malamu Mais il faut kufata. kujua Mekati sengeli koyeba. huku natumika Oza kosala. ndani ya onction ya nani? Na kati ya pakwa ya nani? Huku natumika Ozosala. na manda ya nani? Na etinda ya nani? Kwake. Mungu akubariki sana. Samba pambolo. Oh, ule mwenyewe Nzoka wana. ni kusema hapa hivi muko. Eliko na bandenge binu bozawa. Bien aimé dans le Seigneur. Linga mikati na kono. Usipime kujitromper. Komekate konikosa. Parce que bien aimé, Bomo linga mi. kama unajitromper, Sako mikosi. unajibeba unajipeleka kuséjour de mort. Sako mime mapele na libulu wa So kufa. huku unaenda kuingia fashi la aina yako. Posa komikote ne sika ya yote. Sasa hivi Mungu
hapa, Mungu ana reconnaître mtu moja. Na ule mtu moja so eko naye mission. Na ule mtu moja so bush autorisé. Ule kona droit ya kubeli. Eko na droit ya kumotui. Ni mtu moja. Ni mtu kani? Ni ule ko responsable ya hii vision. Eza mama Deborah. Nakasako beta maboka bien. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Samba pambolo. Mungu awabariki. Samba pambolo ya. Sasa fashika ya iglesia kuna kofisha. Sika nini ecclesia zina bulu yake. Or yeye. Zaka yeye. Banamweka kwa responsable. Yeba temo kambi. Yeye ndio age de l'église. Yende mwanze yali. Mais bien mais dans le Seigneur. Molinga mika tina polo. polo. Kusema. Eliko lo bayete. Église. Ecclesia. Tu es fondé. Boya mwekende le Église. Ecclesia. Tu crois béni. Boya mwepambola. Ba serviteur. Basali. Apana ba serviteur de Dieu. Eliko lo bayete basali ya Nzambe. Apana. Bango basali ya Nzambe. Parce que serviteur de Dieu. Pour basali ya Nzambe. Eko tout moye. Ayazaka yemo kwa. Le reste. Onyoso batikali. Ni ba serviteur ya. Baza basali na ye na makolo. Mais pour service de Dieu. Bango baza na se ya makolo neme kasi na musala ya Nzambe. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Est-ce que kometa maboka songi. Beka maboka vitamini ya. Elo beka musana maboka onezanga vitamini. Bakisango ya mwa vitamini. Zamba pambolo do beti maboka. Siku moja Mokolo moko. sheria hapo. Mokolo moko na tango yeleko na biso o tozoloba. Ile shia maombe. Na tango nanu papa sambele biso te. Banaanza kama banafanya kazi. Wana papa za kosa na soto sali musala. Banafanya kazi. Soki to sali musala na église. Banaanza kupenda ni mapacha makuta. Biso pe anto bakolinga vie pa atia biso ka moi savon et bikandeza laka. O te père moi savon moi Ni makaburia makuta. O te papa atia biso pe moi bala. Sasa siku moja mimi nabaita. Papa mtumisha ndiki biso. Nikabauliza. Papa mami biso mutuna. Niko na ndeni ya nani? Nasema nyongwa nai na bio nyoso ba tumusa. Niko na ndeni ya nani? Nasema nyongwa nani. Nikabaposa question. Papa mami biso mutuna. Est-ce que hapa hivi mnatumika? Na ndenge ko sala ka. Ni primature. Est-ce que za penza isika moto ya mwekolo? Ni banque. Tu eze sika ya kobomba misolo. Kama unasha kutumika, Soki osio sali ilifaa kupacha makuta. ba pesa mbo. Mungu akubariki sana. Samba pangora yo. Nikabambia, Papa yebisaka biso. munasema bien. Bolobi malamu. Ni église de Dieu. Eza pena eyamba. Munaita Obenga ngo. kanisa ya Mungu. Eyamba ya Nzambe. Munaita tena bien. Obenga ngo malamu. Œuvre de l'éternel. Osala pena ya C'est que kama munaita Tango bobengi ngo. œuvre de l'éternel, Osala nkolo. aina œuvre ya bi prophète Daniel Eza hapa. osala mosakoli Daniel Nyembo te. C'est un monene. Mungu akubariki sana. Samba pangora. Munaita bien Obenga ngo malamu. œuvre de l'éternel, Mosala nkolo. aina œuvre ya bi prophète Daniel. Eza mosala ya tata Daniel te. Ni kusema Eliko loba yo. na mweye Na bino. na mie Na ngai. shabuta tu kuna servir Dieu. Yesu nyaso tosela Nzambe. Mungu akubariki sana. Tamba pangora yo. Mungu akubariki sana. Samba pambola yo. Oh, sasa bon. Nzoka biso na Balikaza kunifika charge hapo. biso tolingaki otia papa mokumba na biso. Ah, balikuwa bana bouleverser évangile. Nzoka tolingaki tobalola pena sangwela. Ah, bonzo banapasha kuingia mshasi. Nzoka biso nesiki tokota na koboma Ndio dawa. bakatafute. Biso pe tofunguli madi Bali katokangili ushie. ya matosombela papa. Balilete ye. Tomemela papa. Kulike nikurie. Po papa lia. Nyanse kubabeli. Apambola kabiso ye. Mungu akubariki sana. Samba pambola yo. Mungu akubariki sana. Unajua vile mwamu kumwebo wote mko hapa. Oyebi ndenge bio nyonso koza kitoko nde bovandiani. Mungu akubariki sana. Samba pambola yo. Kwa kusema mkue peni. Soki olingi opambola mwana robe ya kitoko olati wana mabayo olati wana. Shikia mzuri Yoka ni manamba yebisa yo. Mungu akubariki sana. Nzamba pambola bino ye. Kwa kusema mkue peni. Soki olingi opambola mayaya mama papa Il faut ndekobali. église. Esengeli eklesia. Mujue kuingia mshasi. Boyeba kokota na kobomaka nyama. Mwe bote. Bino nyonso nde Kuleta koza. nyama. Bomemaka nyama oasimbi na motu oasimbi na maseko oasimbi na Njoo mikolo. mtumishi wa Mungu. Bokoya na ngona makolo mosali ya Nzambe Mama Deborah. Akulie. aliaka Vile kopale. ndenga zawana Ana na droit ya kuuza hata chaussure. ya apesa miningisa te yasomba sapatu. Ana na droit ya kuuza fulana. apesa miningisa te yasomba Ana na droit ya kuuza ndame montre. ata montre pamba Na Bible
unasema ile kunasemaka asema tulipata kwa bure na tukabule kwa bure amushukake pale chini. Biblia kunasema wakati tukunaenda kupresha anasema tushibebe hata tunike na tushibebe chaussure kule tukunaenda kama baturishe kama baturishe kama batufike ile peuple yote inakuwa moji. Matthieu chapitre 10. Makambo bandia. Matthieu chapitre 10. So balesi bangote baleti bangote mtumishi wa Mungu ana na droit ya kuuza meme hata sous-vêtements. Kama anaanza kuuza moya unapasha kuwa moti. Malédiction inaingia kwa kisi. Matthieu chapitre 10. Matthieu chapitre 10, le verset 1er, je lis au nom de Jésus. La Bible dit, puis ayant appelé ses 12 disciples, il leur donna le pouvoir de chasser les esprits impurs et de guérir toute maladie et toute infirmité. Voici les noms des 12 apôtres. Le premier Simon appelé Pierre. Et André son frère. Jacques fils de Zébédée. Et Jean son frère. Philippe et Barthélemy. Thomas et Matthieu, Jacques fils d'Alpha, et Thaddée, Simon les Canaanites, et Judas l'Iscariote, celui qui livra Jésus. Tels sont les noms des 12 que Jésus envoya après les avoir donné les instructions suivantes. N'allez pas vers le païen et n'entrez pas dans de villes des Samaritains. Allez plutôt vers le brebis perdu de la maison d'Israël. Allez prêcher et dites le royaume des cieux est proche. Guérissez le malade. Ressuscitez les morts. Purifiez le lépreux. Chassez les démons. Vous avez reçu gratuitement. Donnez gratuitement. Ne prenez ni or ni argent, ni monnaie dans vos ceintures, ni sac pour le voyage, ni des tuniques, ni souliers, ni bâton, car l'ouvrier mérite sa nourriture. Dans quelques villes ou villages que vous entriez, informez-vous s'il s'y trouve quelqu'un homme digne de vous recevoir. Et demeurez chez lui jusqu'à ce que vous partiez. En entrant dans la maison, saluez-la. Et si la maison en est digne, que votre paix vienne sur elle. Mais si elle n'est pas digne, que votre paix retourne à vous. Est-ce qu'on est quoi acclamer Dieu? Parce que là, l'église, c'est une confusion. Ni nani ule baba banatuma enda kafanya banamupatia mission cha kwenda kumsha. Nani oyo bena bapesi endingisa dio yetinda kende kotea sama baba. Biblia kunasema Mungu wako Mungu ata. Nsambe pena wasala kana
eko Mungu wa maître wa temps et puis circonstance. Mais bien aimé dans le Seigneur, ni kusema ule banaita serviteur aina mchuni mtu anabeba Biblia wanamuita serviteur. Anaweza kubeba Biblia na wakati yake ya bana kuenea, na wakati ya bana kuenea eko futur serviteur. Wakati ya futur serviteur muhimu ma ayakuwa tanya Msofuasi lao eglise kuna confusion. Msofuasi lao eglise kuna tembea ndani ya nyorasi. Kama mu eglise muko responsable, muko ange wa eglise na ego na baserviteur kumpembele. Sasa mwenzo Mungu unaleta orgueil kwa watumishi. Pourquoi? Parce que moi bote amujua kudiferencier. Njo mambo unaua eglise. Fuashi beko mama Deborah. Yenjo ange de l'église. Yenjo bouche autorisée. Wakati Mungu atakuwa kubeba eglise, atakuwa kulomba njo raporo kwake. Atakulomba raporo kwake ya maamu yenu yote. Seke yenjo responsable. Le reste bale bote beko kumikono. Abale na droit ya kubeni. Est-ce que vous mettez l'ensemble ma boca? Avant na droit kubeni. Bango bazana ningi sete ya kopambo. Orbo. Zoka bango église yote mushima. Église mobimba. Nabo na bango ba oyo basalia beko na droit ya kuleta dini kwa mama Deborah. Bango bazana ningi sete ya ko memaka moko na zomi pa mama Deborah. Na beko na droit ya kusoutenir mama Deborah. Be bazana ningi sete ya ko tindika ke moni sele mama Deborah. Juyen jo eko na droit ya bénédiction ya kubenir kila mtu. Yende pena pesa mikaka ningi sete ya ko pambola kae. Laisse que l'onction du Saint-Esprit soit sur elle. Qu'elle soit remplie de ton Esprit Saint. Que ta droite l'accompagne partout elle passera. Mosika tuti eleki mosika pipa ituko kene yawe nasomono kembo